conexion cu Dia Internacional di Salud, cual lo ta dia 7 di april, World Health Organization ta dedica un siman riba seguridad di cuminda. Tin 5 punto pa actua pa preveni enfermedad cu origen alimenticio of contaminacion. Nos tin 5 yabi awor cu nos por cu WHO a saca pa nos por sigui pa asina nos sigura cu e cuminda nan ta mas safe posibel. Y e prome ta e limpieza, mantene limpi. Awor nos papia di laba man, e locual nos usa pa cushina of prepara of warda e cuminda, pa esaki ta limpi. Number 2 ta pa separa e cuminda nan, e alimento nan cu ta cru di esun nan cu ta cushina caba. Usa diferente cutting boards pa prepara of pa corta e alimento nan aki. Number 3 ta e cushinamento di e cuminda. Zorg pa e vooral esun di origen animal, dus carni, pisca, galiña, esaki nan ta cushina door en door. Preferiblemente usa un termometer pa asina check e temperatura y pa esaki yega na 70 grado Celsius. Number 4 ta pa mantene alimento na un temperatura adecua. Awor vooral den temporada di campamento tambe, zorg pa nos bay cu e jug di ijs pa mantene e alimento nan lo frio suficiente. Esaki mester ta about di 5 grado Celsius. Of pa mantene cayente, awor nos kier pa ta ariba di 60 grado di Celsius. Number 5 ta semper usa awa y alimento nan limpi. Awor nos ta papia di awa limpi pa e preparacion di cuminda y pa e lavamento di man cu utensilios y tambe di alimento nan limpi. Cu di prome caba nos a check pa asina nos no bay cu un alimento cu ta daña caba of cu a vence caba. Ta di suma importancia tambe pa cushina e cuminda adecuadamente. Importante pa cushina e cuminda lo mas safe posibel. Si nos wak cu WHO ta estima cu pa aña 1.8 miyon hende ta muri na enfermedad alimentario. Vooral awor nos papia di grupo vulnerabel. E ta sumamente importante pa nos haci nos best pa preveni esaki. Paso por duna complicacion no solamente na momento ey, pero despues na largo di bida tambe. Mas aki rato den Salud 5 nos ta bay amplia mas riba e topico aki, especialmente pa esnan cu ta campando, tin hopi conseho valioso pa preveni cualkier malestar pa via di contaminacion. Despues di noticia.